Юлдаш радиоға тәқдим итә. Әлле Хайбуллаһынан килә инде был газиз. Салам. О, салам. Ялын. Кайда йөрөйсең? Анау мыйышта петарда хаталы арзанга гына. 2 сум биреп тора әле. Газиз. Һине баласак ташлап киткән. Әмма һиңа әйтергә оныткан була кирәк. Филус кайда? Әйткәндәй, ул балаларның хыялын тормышка ашыра. Әллә егәне гамәлдән сыгарам әллә. Юк, әлбәттә, конфет тарата. Үзең күрһен. Әйдә, кузгалдык. Әйдә. Әйткәндәй, Газиз, һин яңа елды кайда каршылайсың? Һәр вакытта гаилә менән Дөрес эшләйһең. Гомумән, Рәсәйдә гаилә менән каршылай торган 2 генә байрам бар. Ул яңа ел һәм августта үткән ВДВ көне. ВДВ көне? ВДВ көне? Нигә? Чөнки ВДВ көнендә бөтә гаилә менән өйдә генә ултырырга кирәк. Һәм әйткәндәй, яңа елды Рәсәй граждандарының 68% гаилә менән каршылай. Һәр вакыттагыса күпчелек дип әйтергә кирәк. 17% дуслар менән каршылай, һәм шуныһы кызык, 6% яңа елды кайда каршылайыгы дигән һорауга белмәйм дигән. Миңа калһа, был статистика 40-ка үзгәрәсәк. Бына яңа ел үтһен. Ошол кешеләрне тотып, һин яңа елды кайда каршыланың дип сораһаң, улар белмәйм дип җавап кайтарасак. Яңа ел бүләкләренә килгәндә, күп кенә Рәсәй халкы яңа елга якынса бүләккә 5000 сарыф итәсәге хакында белдергән. Хактар әйткәндәй, арта һәм киләһе елда артмаһын әле дип теләһәк тә, 1 гыйнвардан мобиль бәйләнеш тарифтары артасак. Roaming goodbye диһәләр дә. Әйе. Money давай, икенче төрле буласак. Хәзер күршеңә шылтыратуда хакы буенча роумингка тиң буласак. Әйе. Галбиттә шаштыру 10%-ка якынса арту көтелә, әмма шулай да әзер булырга кирәк. Кемдер мобиль бәйләнештән әле генә килеп сыкканын хәтерләй, онда 3 секунд кануны була торгайны. Сәлам, тиһең дә хүндерәһең. Хәлдәр, тиһең дә хүндерәһең. Әйе. Гомумән секундтарга бәйле 2 канун бар. Беренчеһе, әгәр дә ризык идәнгә төшә 5 секунд үтмәһә күтәреп ашырга була. Әйе, ул бактериялар ябышып өлгермәй. Һәм икенчеһе 3 секунд һөйләшеп өлгерһәң, аксан китмәй. Һәм хактарга килгәндә, сынап та хактар арта. Мин, мәсәлән, яңарак кына магазинга инеп сыктым да, йомырткага хактарның артуын күреп, миндә 2 һорау килеп тууды. Нигә хәзер, беренчеһе, нигә хәзер тавыктар күбрәк акса харыйм әллә? Дигән һорау. Һәм икенчеһе, касындан бирле әле мине магазиндагы хактар кызыксындыра башланы ул. Газиз, һин әле бына кәләш тә алмаганһың, әмма кәләштәрде тавык менән сагыштыраһың. Себештәрең китә ни эшләйһең? Үземнән сыгып әйтәм, магазинга калькулятор менән йөри башлаячаксың, һәм исемлек менән. Һәм онда бары тик катын-кызга кирәклегенә әйберләр күз алдына килтер. Үзеңә тәгаен, хыялыңдагы әйбер онда юк. Һәм тагы да булган яңалык, ул әлбиттә башласа киләһе елга кагыла. Путин минималь эш хакын күтәрүе хакында законга кол куйган. Исаклыга? 117 сум. Котлайбыз. Рәхмәт. Минималь эш хакын күтәрәләр, әмма әзгә генә күтәрәләр дип күңелдә төшермәйек. Максималь эш хакының сиге юк. Шуңа күрә шатланайык ошо хәлгә. Ямил, шигырың әзерме һинең? Әлбәттә әзер. Кара, Кыш бабай. Әйе, шуга әйтәм бит. Ултырта алайык мәллә үзе. Әйдә. Яңа ел менән, Газиз Ямил улым. Һине лә яңа ел менән, Кыш бабай. Әйткәндәй, Филусты күрмәдеңме? Мин ул, мин. Әйдә, ултыр, сыкмайбыз, тавык тышта. Әйдә. Шунан
Аумағыз балалар. Аумы қыш бабай. Былтырғы таныш бабай. Әйткәндәй, Филүс, Әйе. нигә һинең тоғың буш әле ул? Кайда бушаттың? Бүләктерді таратып, түттім. Һеҙ килгәнде көтөп ултырмайым бит инде. Әллә нисә балалар баҡсаһына кереп өлгөрҙөм мин. Тоғың буш баһала кеҫәң тулымы? Кеҫә әлбиттә тулы. Беҙ ҙә һине көтөп торманыҡ. Тапшырыуыбыҙҙы һинһеҙ генә башланыҡ. Ни ҡыш бабай? Һинең бүләктәрең ҡиммәттерәкме? 117 һумдан. Юҡ, мин бюджетный ҡыш бабай бит. Шуға һине бөтәһе лә яраталар. Әйе. Ҡыш бабай да үҙенә күрә дәүләт эшмәкәре бит инде. Һәм белеүегеҙсә, Ради Хабиров чиновниктарға, дәүләт эшмәкәрҙәренә бүләк биреүҙе тыйҙы, киҫәтте. Бына мин шул һүҙҙе уҡығандан һуң аптырап ҡуйҙым әле ул. Нимә була ул? Яңы йылда VIP бүләк. Мәсәлән, айфондардан Үрелгән гирлянда. Я булмаһа айфондардан эшләнгән яңы йыл шыршыһы, биҙәге, алтындан ялатылған шыршы уйынсығы, Ҡиммәтле коньяк, вискилардан эшләнгән шыршы. Я булмаһа ҡара ыуылдырыҡ менән атҡан фейерверктар. Шулайҙыр инде дип үҙебеҙсә күҙаллайбыҙ, сөнки VIP бүләктәрҙе алғаныбыҙ да юҡ, биргәнебеҙ дә. Ҡыш бабай булып эшләү дәүерендә шуға инандым. Иң шәп, иң яҡшы бүләк үҙ ҡулдарың менән эшләнгәне. Шуға күрә, хөрмәтле чиновниктар, әгәр дә хеҙмәттәшегеҙҙе ҡотларға теләһәгеҙ, уның өйөнә барып, әйтәйек, гранын йүнәтеп бирегеҙ. Миңә килеп ҡар таҙартһағыҙ була. Ярай, егеттәр, артыҡ шашмайыҡ. Сөнки беҙҙең бөгөнгө ҡунағыбыҙ ошо өлкәнән, беҙ һөйләгән өлкәнән. Эйе. Хөрмәтле дуҫтар, беҙҙә ат ҡыланған артистар да булды, халыҡ артистары ла булды, спортсылар да булды. Бөгөнгө ҡунағыбыҙ беҙҙең сәйәсәт өлкәһенән. Республика Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайы рәйесе урынбаҫары Эльвира ҡыҙы Аиткулова. Хәйерле сәғәттә Эльвира ҡыҙы. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Яҡынлашып килгән яңы йыл менән һеҙҙә. Амин. Матур яңы йыл булһын һеҙҙең өсөн дә, бөтә республика өсөн дә. Шулай. Амин. Эльвира ҡыҙы, мин һеҙҙе Ҡарһылыу костюмында сығырһығыҙ дип уйлағайным. Көткәйнем, өмөтләнгәйнем. Сөнки Ҡарһылыу... Шуңа үҙең биҙәнеп алдыңмы, Филүс? Тап килергә Ҡарһылыуға тип. Эйе, мин шуға күрә ҡыш бабай булып кейенеп алғайным. Сөнки күптәр һеҙҙең ҡарһылы булып эшләүегеҙҙе, аҙ ғына булһа ла эшләүегеҙҙе хәтерләй. Кемдәр? Эшләү түгел инде. Корпоративтар буйынса йөрөмәнем, әлбиттә. Былай Ҡарһылыу булып кейенгәнем бар, ҡотлағаным бар. Телевидениела эшләгәндә лә, депутаттар араһында ла. Һәм бәләкәй сағымды иҫләйем дә, минең бер фото бар. Бәләкәсе миңә онда 7 йәш микән, 8 йәш микән. Шунда мен бәләкәй саҡта яңы йыл була торғайным. Әле кейенә торғайла иҫләйем микән? Әйе. Мында спортивный костюм инде, аҫҡа яҡта мында шапка яҙыу инде. Шул Килгән яңы йылдың. 1981 тип яҙған шикелле шапкамды. Шуңа минең тәжрибәм бик. Иң мөһиме Мәскәй әбейҙе уйнамаҫҡа. Уңала ваҡыт итеп. Эльвира ҡыҙына Рәсәй булды бит шуны без Мәскәйҙәргә ваҡыт итеп. Һәм башта уҡ әйтеп ҡуяйыҡ, был Ҡарһылыу булып йөрөгән ваҡыттарҙы беҙ бөгөн тағы ла иҫкә төшөрәсәкбеҙ. Ҡарһылыу булып бүләктәр таратҡанһығыҙ заманында бөгөн килеп иһә чиновниктарға үҙ-ара бүләк бирешеү йолаһын оноторға дигән наказ менән сыҡты республика башлығын вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы Ради Хабиров. Һеҙ үҙегеҙ бындай ҡарашҡа ниндәй ҡараштаһығыҙ? Мин ыңғай ҡараштым. Ана ысынлап та әйтәм, Ради Фәрич әле килде бит инде, күрә башланы шундай. Красногорскида эшләгәндә лә шундай хәл булғандыр инде. Үҙе башынан үткәндә әйтә бит инде. Мин дә дәүләт ҡоролтайға килгәндә, дәүләт йыйылышына. Шуңа аптырай торғайным, ысынлап та ул әйтә бит инде. Тау, открыткалар, сәскәләр дип. Шунан бер хәл булып алғайны. 5-нче сазов башланып тора ине. Мин бер коллегама кергәйнем, уның тыуған көнө. Керһәм, уның бүлмәһе инде бөтә
бүттө сескеге күмелген, тик сеске магазинга кирген хамак инде. Открыткалар бик көп, шо мен айттым инде, исемен әйтмәйм инде. Калай хәдә хөрмәт итәләр дигән, тыныс кына әйтеп әйтте. Ул бит мине хөрмәт итмәйләр. Ул бит минең статусыма китерелгән бүләктәр тине. Шундай караш уның. Шунда мен дә уйланым да, сынап та кеше шундай вазифалар булганда, гомумән ниндидер яуаплы эш башкарганда, уңа ихтирам да, игътибар да күп бит инде, шуңа шундай тау-тау открыткалар да, сескеләр дә күп була. Радиф Фаридовичтың инстаграмында күрдем дә, скриншот эшләп, безнең группа бар депутаттар арасында. Шунда ебәрдем коллегалар, игътибар, бөтенләй карап. Акса әремитмәгән. Акса әремитмәгән, үдәге дә алмаган ул бүләкләрне дип, һәм бөтенләй шунда ук ядып сыктылар, без риза, бик шундай вакытлы карар дип. Шуңа бөтенләй гомумән ризалаша, әлбәттә бул беренчедән бүләк бирмәскә, икенчедән бүләк алмаска. Ну бүләк алмаска килгәндә инде күптән закон бар бит инде. Бүләк алган хәлдә лә 3000-дән күбрәк артырга тиеш түгел. Беренчедән, икенчедән бүләк, мәсәлән, безнең курултайда бүләк бирәләр икән, бер нинди сараларда. Әлбәттә, ну без йөрүбез бит инде Мәскәүгә барабыз, Башкортстан исеменә. Шунда биргән бүләктәрдә лә бер килеп тапшырабыз безнең секретариатка, һәм әлбәттә уңа кагыз төзелә. Ул бүләк безгә бик кирәк булса инде, уны да үзебезнең аксага хатып алабыз. Яки ул музейда кала. Вакытында указ сатты. Менә шу елда Указ типтә түгел бит инде. Хәзер Радиф Фаридович Инстаграмга язһа, указ сама кабул ителә бит. Указ түгел бит. Мен бит еще депутат буларак тагыла еще бердәм Россия фронтында бит инде. Шуңа бит ошо бүләктәр турагында, корпоративтар турагында әйтәк шундай көрәш алып бардык бит инде. Беренче елларда ошо бүләктәр турагында ОНФ 3 ел элек әйтте, чиновникларга шундай бит тараттык инде. Әйдәгез бүләк кирәк икән, бер-берегезгә бүләк кирәк икән, ошо бүләктәрне балалар үз кулы белән эшләһен, һез улардан һатып алыгыз. Ну ниндидер социаль эффект булган өчен. Шуннан ук ОНФ ягыннан без корпоративтар турагында шундай һүз алып бардык. Берничә ел элек, менә әле ул нисектер күренеш бик таралмаган, шуңа без өйрәндек, кеше үз кесәһеннән түләп корпоративка бара бит инде. Булды шундай вакыттар, менә 5-6 ел элек ОНФ ошо эште башлаганда, күпселек зур предприятиялар корпоративты әйтәк бюджет исеменнән яһаган һәм әлбәттә үдәре әйтәк акса йыймай кешеләрдән, әмма ләкин безнең шундай карар ине, кеше күңел асырга теләй икән, үз аксаһына уны эшләргә тиеш, ниндидер әйтәк самаһылы булырга тиеш дип, әлбәттә шуңа шундай дәүләт фронтымен без шундай немен сыктык, әйдәгез тыйнаграк булайык. Шуңа депутаттар әле әлбәттә без коллектив булгас байрамда була бит инде, шуңа без акса йыйып, нисектер менә ошо эш аднаһы беткәс, усрашып алабыз дип һөйләштек. Кышбабай сатырмайгызмы? Кышбабай буласак дип. Бер вариант бармы? Фелис риза булган. Ташлама менән Депутаттар үз аксагына шуга ташлама белән. Һәм тагыла Ради Хабировтың бер бойрыгына, указына игътибар иткә килә әле. Ул эшләй башлау менән депутаттарга, чиновникларга, район башлыкларына шундай бойрык бирде интернетта. Әүдем эшләргә кушты. Моны миңа нимә дип минең эшләгән коллегалар нимә дип мөрәҗәгать итте. Һинең кешеләрең бармы моны безгә ярдәм итерлек? Һез бит инде, ну миңа әйтәләр, һез бит инде журналист буларак, һез ул сфераны беләгез. Шундый яшь кешеләр бармы безгә ярдәм итеп алырга һәм ошо аккаунтларда алып барырга дип мөрәҗәгать иткән коллегалар булды. Һәм әлбәттә мин берничә кеше тәкъдим иттем. Хезмәттәшләрегезгә ярдәм кирәк булса, без дә тәкъдим итә алабыз. Һеҙҙең ваҡыт бармы һуң? Бар. Һеҙҙең кеүектәргә табабыҙ беҙ. Эльвира Ренат кызы, һеҙгә лайктар ҡуялармы? Ҡуялар, мин һанап барам, Инстаграмда ҡарайым, ҡыҙым әйтәм, ҡыҙымдың быйыл туйы булғайны. Ҡыҙым әйтәм, мына һинең туйың әле рекордсмен. Тағы ла мөһимерәк һорау бар. Үҙегеҙ әйе. Лайк ҡуяһығыҙ. Мин үҙем ҡуям лайк. Һеҙ лайк ҡуйһын өсөн ниндәйерәк фотоһүрәт урынлаштырырға әйтәйек Инстаграмда? Мин бик һирәк лайк ҡуям, шул мин ҡарайым да, лайк ҡуйыр өсөн, ниндәйҙер минең эмоциям булырға тейеш. Минең фотоһүрәткә түгел, менә минең иң йыш шөғөлләнгән минең Инстаграм. Йыш ҡарайым, йыш күҙәтәм, директ менән ҡулланам, үҙәрә менән ҡыҙыл менән аралашабыҙ директ аша. Әмма ләкин мин нишләптер журналист буларактыр инде фотоһыны
ең бірінші фотоғана түгіл, текстін оқимын. Шуға мен лайк қойғанда текст оқып лайк қоямын. Үлфәт юлда талартқан екен, лайк мұны. Таптада шулай. Һеҙҙән лайк алыр өсөн тәүҙә яҙырға өйрәнергә кәрәк. Мына хаталар булһа, мине бик ныҡ борсой шул. Депутаттар арасында ла хата яҙыусылар бар. Депутаттар араһында бар микән? Әйҙәгеҙ, әлеге бәлдә шул хаталар һәм сәйәси теманан китәйек әле. Китәйек әле. Эльвира Аиткулова бына әле ҡыҙым тип өндәшеп ҡуйҙы. Һеҙ өләсәйҙә булдығыҙ бит инде. Ышанырлыҡ түгел әлбиттә был хәл. Быйыл һеҙҙең юбилей булды. Нисә йәш икәнен әйтеп тормай. Еләк йылы минең. Һәм һеҙ өләсәйҙә булдығыҙ. Өләсәйҙә булды. Бик шатлыҡлы йыл ысынлапта беҙҙең ғаилә өсөн һәм әлбиттә ниндәйҙер яңы тойғолар. Ҡыҙыбыҙҙың исеме Сафия, уны тотһаң, ҡулға ҡараһаң. Мин көлөп әйтәм инде, минең инәйем ҡап-ҡара башҡорт ҡатын-ҡыҙы бит инде. Шуны инәйемә әйтәм, инәйем әсәй була инде. Учалар инәй тип бит. Бәләкәй ҡыҙға әйтәм, үҙе Баймаҡта мен әйтәм, һинең инәйеңдең исеме кем тип һораһам, ул миңә әйтә, ҡайһы инәйем тип. Мин аптырайым. Инәйең нисә һуң тиһәм, 5-6-дыр. Мин аңламайым. Аказ Баймаҡтарҙа инәй тетя икән. Тетя. Беҙҙә учалар бит инде инәй. Беҙҙә әбей, тетя, инәй, әсәй. Шуңа бына минең инәйем ҡап-ҡара башҡорт ҡатын-ҡыҙыны мин тыуҙым бит инде күк күҙле, аҡ сәсле. Мин атайыма оҡшағаным. Шунан минең ҡыҙым тыуҙы бит инде иптәшемә оҡшап, ҡап-ҡара күҙле, ҡап-ҡара сәсле. Хәҙер Диана беҙҙең ҡыҙыбыҙ бит инде Сафия тыуҙы, ап-аҡ йөҙлө, күк күҙле. Сиратлашып бара. Сиратлашып бара, шуңа көләм инде. Шахмат фигуралары. Шуңа бик шатлыҡлы йыл, мин ошо йылға рәхмәтлемен. Ысынлап та беҙҙең ғаилә ошо үҫте, үрсене тип әйтәйек. Һәм әлбиттә яңы тойғолар, яңы хистәр, яңы пландар. Һәм йәш өләсәй булараҡ һеҙ әлеге баяғы еләктән ҡайнатма ҡайнатырға, мәтрүшкәләп сәй яһарға өйрәндегеҙме? Уны беләм инде мин, мәтрүшкә менән. Ана еләктән варенье ҡайнат. Варенье ашамайым, бөтөнләй шәкәр ашамайым, шуңа вареньеға бик битарафмын. Үҙем дә ҡайнатмайым, булған йыйған еләктәрҙе туңдырып ҡына ашайым. Бәләкәй ҡыҙым әйтмешләй, бер-ике ҡунаҡҡа баралы, бәләкәй ҡыҙыма 10 йәш. Киләле шунда һорай, бирегеҙ әле миңә икмәк, бирегеҙ әле миңә шәкәр, беҙҙең өйҙә папа бер нәмә юҡ тип. Шулай итеп. Һәм тағы ла бер әйберҙе әйтергә оноттоғоҙ. Эльвира Аиткулова, диссертация яҡланығыҙ. Ой, яҡланым мин уны, Филүс, быйыл түгел, былтыр яҡланым. Ул ноябрь айын. Хәбәр беҙгә быйыл ғына килеп китте. Миндә бе ул хәбәрҙе иҫбатлап документ быйыл ғына килде. Ноябрьдә мин уны яҡланым да, шунан документтар китте бит инде Мәскәүгә. Улар ҡарайҙар ҙа диссертацияны чиновник, депутат яҙған булһа, улар Мәскәүгә саҡыртып, шундай тестмы, экзаменмы үткәрәләр инде. Ну, уларға ҡалғанда инде улар тикшерә, үҙең яҙғаныңмы, әллә берәй ҡайҙан күсереп алдыңмы, әллә түләп яҙҙыртҡаныңмы тип шундай, ну, ниндәйҙер һынау инде. Шуға мине Мәскәүгә саҡырҙылар март айында ғына. Һәм март айында шунда саҡырып, йыйылышып, һорауҙар биреп, стресс булып алды инде. Процессор батырғанмы? Сөнки шифр турһында һүҙ башланылар, а шифр бит инде теге шифрды алыштыраң икән, яңынан яҙған, яңынан эшләргә кәрәк дигән һүҙ. Шуңа мин икеләнә башланым. Был шифр алыштырһалар, мин тағы ла бер тапҡыр яҙасаҡмы икән тип. Ну, аңланым инде ул шундай уларҙың психологик яҡтан теманы беләңме, юҡмы тип һораштылар. Әйткәндәй, темаһы ниндәй? Беҙ аңларлыҡмы? Аңларлыҡ беҙҙең эш тураһында бит ул. Лингвопрагматический аспект. Лингвопрагматика ул теге тел менән ниндәйҙер йоғонто яһау. Лингвопрагматический аспект интернет, СМИ в Республике Башкортостан. Мәсәлән, интернет аша бөгөн беҙ интернетта булған уҡыусыларҙы ниндәй хәрәкәткә беҙ уларҙы әйҙәйбеҙ, урамға сығарабыҙмы, йәки ниндәйҙер кешеләргә ярҙам итергә әйҙәйбеҙме, шул беҙҙән тора бит инде. Шуңа лингвопрагматика нисек әйтелгән һүҙ, атылған уҡтыйҙар бит инде, ул әйтелгән һүҙ нисек беҙҙең аудитория уға ҡарай һәм әйтелгән һүҙҙең тәьҫире. Тәьҫире шул тураһында, әлбиттә, социаль селтәрҙәрҙе башҡорт телендә, рус телендә күҙәтеп сыҡтым. Әлбиттә, минеңсә инде рус телендә ниндәйҙер агрессия күберәк минеңсә, һәм беҙҙең халыҡ тыйнағыраҡ булғанға микән, ниндәйҙер, ну, икенсе культура тип әйтәйек. Шуңа беҙҙең нисектер тынысыраҡ, әлбиттә, темаһына ҡарап. Һәм тағы ла интернеттағы мәғлүмәт саралары ғына түгел, беҙ үҙебеҙ, хатта бына тап ошо минутта
ягъни төбәк телевидение вәкилләре һезнең яклау тәэсирен күрәбез, ягъни һез төбәк телевидениеһен яклап сыгасыз, нисегрәк алып барыла ул эш? Үдәк телевидение, әлбиттә, бүген бик әйтәйек, үзенең позицияһы көчле. Үдәк телевидение бүген субсидиялар ала. Һәм ана иң һуңгы шундый иң әйтәйек көчле ярдәмгә килгәндә дәүләт ягыннан ул мультиплекс булдыру. Һәм ошо мультиплекста әле реклама бара бит инде телевидение, ошо мультиплекста 20 канал һәм ошо 20 канал арасында бер әйтәйек регион телеканал юк бит инде урын. Депутаттар шайтып мөрәҗәгать итәбез хөкүмәткә, федераль хөкүмәткә, нисектер ошо федераль программа яңадан кайтып мультиплекс эшләргә дип. Әмма ләкин Владимир Путин тәгаенләгән указда онда әйтелгән региональ мультиплекс булырга тиеш дип. Менә мәсәлән бу хәзер тормышка ашырыла башлай инде 19 елдан һәм 20 канал арасында бер региональ канал булмау минеңчә ул Гадел түгел. Гадел түгел беренчедән, икенчедән менә башкорт теленә килгәндә бит инде безнең күп балалар бит инде телевизор карап үсә дип әйтик. Хафалануды белдереп шунда мөрәҗәгать иттек. Әлбиттә безнең коллегалар федераль каналдан безнең ошо бурсылуды үз ыңгайына хәзер боралар, улай түгел. Безнең дә башкорт телендә тапшырулар бар, безнең дә республика тормышы турында хәбәрдар бар дип хәзер шундай бәхәс бара бит инде. Димәк, Эльвира Аиткулова һәр безнең яклаусы булып сыга инде. Мин үземдә генә әйтмәйм, бит дип әйт. Курултай депутаттары бердән бөтәһеле бер тавыштан бирделәр уларның тавышын бит инде шуңа бөтәһеле әйтәйек ошо идеяны хуплап сыктылар. Әлбиттә безгә региональ телевидение үзебезгә кирәк дип, милли телләрдә кирәк дип. Ул бит безнең генә позиция түгел, безнең төбәктең. Ул татарларда мәсәлән шулай дип уйлый, сыуаштарда безне хаклап калыр өчен, менә БСТны хаклап калыр өчен әлбиттә ниндидер федераль дәүләт ягыннан ярдәм кирәк. Һәм мультиплекска керһәк, шул гарантия булыр. Бу эштең осына сыгырыгыз дип ышанабыз. Тамашачыларга да эндәшә кирәк торыш урында. БСТны күбрәк карагыз, Юлдашты күбрәк тыңлагыз. Рейтингтан да күп нәмә тора. Безнең яклаусыбыз булһагыз да, һез безнең һанау аша үтәргә тиешсез. Без һорау бирәбез, һез ул һорауга 5 секунд эчендә җавап бирергә тиешсез. Шулай дип тәүге һорау Ямилдән булыр. Ул гаиләгә кагылышлы, ягъни балалы кешеләргә кагылышлы һорау. Һез дитмәһә, өләсәйдә булдыгыз хәзер, баламның балаһы күземнең караһы дип кенә торасыгыздыр. Һезгә баланы һикеткәндә кулланылган 3 сүзне әйтергә кирәк 5 секунд. Тупылып һигәндә әйтелгән сүзләр. Матурым, бәпесем, аппагым, стандарты да бар. Ә мин һезнең диссертациягызга бәйле һорау биргән килә. Интернетта гына кулланылган шулай үз сүзне әйтегез. Интернетта лайки, хайп, контент, контент турында минең бәләкәй кызым әйтә. Хәзер мин конкурс үткәрәм үземнең подписчиктар арасында. Һәм бүләк алды. Шул бүләкте миңа әйтеп почта аша ибәррәң әле. Серде сисәм иде һәр кызым бар, бәләкәй кызым. Шул мин зур кызым ашылтырдым. Тиз шул подпишись оның каналына, почтаға йөрмәс өчен һиңә генә бүләкте бирербез дип. Бер кызым тигән YouTube каналда үзенең аккаунт эшләгән дә моңа беренче булып лайк куйгас инде бәләкәй кызым әйтә. Диана миңа подписалась, тешан кирделәр әйтә. Контента же нету, тешан. Диана гашылтырата дур кызым әйтә. Контента нету тебя на канале, мен дур кызым һорай. Инде ул контент нәмәкә булган. Бәләкәй балалар да контент белә. Ул интернеттагы биттең истәлеге. Һез хайп артынан куагыз мәйткән. Интернетта мәсәлән. Ой, хайп артынан кылам дип әйтә алмас идем. Әмма ләкин ниндидер булган ситуацияларга кысылып, ниндидер комментарий биреп, мин уны хайп дип кабул итмәйм. Ул заман талабыдыр ул. Үз фикереңне әйткән. Үз фикеремде беренчедән әйткәм, икенчедән беләм ошо вакытта шым гына утырып калырга ярамай дигәндә, һәм икенчеләр уны хайп дип, мәсәлән, кабул итәләрдер, мин уны хайп дип анамайм. Өченче һорау миннән булыр. Ябай гына һорау ул. Дөньяга билдәле 3 хатын-кыз сәясәтмәнде атагыз. 1 2 Терешкова, Лисецкая, Маргарет Тэтчер, 5 Эльвира Аиткулова. Нишаптар Горбачева ваша могила, Раиса Горбачева тебе. Яңа елга бирелгән иң файдаһыз өсәү әйтегез. Файдаһыз өсәү. Ниндейдер сувенирдар, буш вәгъдәләр. 4 һәм парфюмерия. Без тәгаен урынга килеп җиттек, Ибрагимовка. Ниндәй урын ул һәм
Нимә эшләясәк без хәзер? Күптән аралашабыз, бер-беребезгә ярдәм итәбез дип әйтәм инде. Был Ибрагимдар хәйләһе һәм уларның әйтәйек гаиләһенә хокланмайынса карап та булмай, әмма ләкин бүген Гөлшат Ахат кызы үзе хәзер Айгөл белән танышакбыз. Айгөл бит инде безнең танылган йондыз дип әйтәк тә була. Тамырдалы ул күп төшә, концертлар оештыралар. Һәм Гөлшат Ахат кызы шундый зур эше менән ата-әсәләрнең балалары төрле була бит инде. Һәм әлбәттә шундый ата-әсәләр кемдәрнең балалары ушу әйтәк һаулык буенча ниндейдер кыйынлыктар бар уларның һәм уларны әйдәп, сыгарып, улар өчен ниндейдер конкурслар оештырып, менә былтырдан алып улар ошо ата-әсәйләрне укыта башланы. Һәм укыталар нисек ошо инвалид балалар менән, нисек улар менән эш алып барырга, ниндейдер әйтәк теоретик яктан да, практик яктан да. Һәм әлбәттә менә ел һайын без Ирка Зарипов, без теге созывта ул минем заместитель булды безнең комитетта. Ирка Зарипов, мин бергә шундалык каргылы булганым бар. Бергә йөрибез шулар йорттар буенча. Бу йөргән йорттарда шундый балалар, улар бер ниндәй байрамга бара алмыйлар. Һәм уларга килеп шундый байрам оештырып, бүләктәр биреп, кайһы балалар аңламай кала бит инде. Кыш бабай килде микән, кайһы балалар аңлай, көтөлөр. Һәм әлбәттә улар өчен бу әйтәйек бер төк шундый байрамды каршылай торган шанс дип әйтәм, мөмкинчелек. Шуңа менә бүген бергә Айгөлдө котлайык, етеп килгән яңа ел менән. Һәм әлбәттә шул гаилә менән оҙаҡ без аралашабыҙ. Һәм мин Гөлшат Ахатны ҡарап һоҡланам. Һәм уның әйтеүе буйынса, менә мәҫәлән, зәғиф бала тыуа икән ғаиләлә, ҡыҙғанысҡа ҡаршы бик йыш атайҙар ошо ғаиләләрҙән сығып китәләр. Һәм әлбәттә ҡатын-ҡыҙ үҙе генә тороп ҡала ошо бала менән. Шуңа ул шундай әйтәйек матурлык конкурсы оештыра әсәйҙәр өсөн. Шул бер конкурстан һуң бер атай кире ҡайтҡан, ҡатынын икенсе яҡтан күреп, асып, тағы ғашиҡ булып, уға ғаиләгә кире ҡайтҡан. Шуңа бик ҙур эш эшләй Гөлшат Ахатовна. Бөгөн дә Айгөлдө ҡотлап, бергә шыршы ҡуйып, минең ҡыш бабай булғас, мин ҡарһылы булып кейенәм инде. Байрам оештырабыҙ. Бына Айгөл ҡыҙымды ла ҡотларға килдек. Һаумы, Айгөл ҡыҙым? Һаумыһы. Бына һиңә лә килеп еттек. Яңы йыл менән һине. Рәхмәт. Беҙ һине ихлас ҡотлайбыҙ, Айгөл, бөтә балалар исеменән. Һине күҙәтеп барҙык, һинең уңыштарың быйыл бик күп булды бит, Айгөл. Һинең, һеҙҙең ғаиләңдең бик күп булды. Шуңа мына ҡыш бабай менән һиңә килеп еттек, бүләк тотоп килдек һиңә. Артабанда шулай әүҙемлегеңде юғалтма, шулай сабыр, батыр, матур бул. Йәнсәр мәйдәле бүләктәрҙе тапшырайыҡ әле. Әйҙә, мин һиңә ярҙам итәйем. Айгөлгә тапшырайыҡ, Айгөл һиңә китаптар, конфеттәр, уйынсыҡтар. Яңы йыл һинең өсөн бик матур йыл булһын, һеҙҙең ғаиләгеҙ өсөн. Яңы йылдың төп символын да алып килдек. Нимә ул? Шыршы? Әлбиттә. О, шыршы килә, ҡарале. О, Айгөл шыршы килә. Әле генә урмандан. Иң матур, иң йәш. Эше бөттө бит инде уны. Әйе. Бар менән даже. Әйе. Махсус һинең өсөн генә, Айгөл. Ой, рәхмәт. Әммә һин уны беҙгә биҙәргә ярҙам итергә тейешһең. Әҙерһеңме? Әйе. Әйҙә, ойынсыҡтарың бармы? Бар. Беҙҙеке лә бар бит. Беҙҙеке лә бар. БСТ. Махсус рәүештә уйынсыҡтар алып килдек Айгөлдөң был мөғжизәле байрамына. Әйҙәгеҙ, башлайыҡ. Ҡыш бабай. Әйҙәгеҙ. Ҡарһылыу. Шыршыны биҙәне, хәҙер инде йола буйынса һинән йә шиғыр, йә булмаһа йыр. Шулаймы дигәнсең? Месяц над нашей крышей светит, ветер стоит у двора. Маленьким детям и маленьким птичкам спать наступила пора. Завтра проснешься, ясное солнце снова взойдет над тобой. Спи, мой сыночек, спи, мой звоночек, спи, мой родной. Афарин, Айгөл. Хөрмәтле тамашасылар, бүген бездә ҡунаҡта Республика дәүләт йыйылышы ҡоролтайы рәйесе урынбаҫары Эльвира Ринат ҡыҙы
Аиткулова болды. Қарқылу. Қархалау. Өз һөнәренә кайтып әйтергә кирәк. Һәм без уны ихлас күңелдән яңа ел белән котлайбыз һәм Айгөлгә лә кунаксызлыгы өчен һәм безнең белән яңа ел байрамын уртаклашканы өчен зур рәхмәт әйтәбез. Рәхмәт. Һәм әлбиттә һеҙҙе лә, хөрмәтле телевизор ҡарасылар, яҡынлашып килгән 2019 ел менән ҡотлайбыҙ. Тормошығыҙ ошо шыршы кеүек матур һәм сафау булһын. Яңы ел тылсымына ышанығыҙ, әммә бер хакыйҡатты ла башығыҙҙан сығармағыҙ, барыһы ла тик һеҙҙең генә ҡулдарҙа. Айгүл, беҙ һиңә ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Һин бөгөн теге өсәүҙе күрҙең бит инде, уларҙың тапшырыуын ҡарап бараңдыр, юлдашта тыңлап бараңдыр. Шуға мына бөгөн һинең исеменән рәхмәт әйтәм беҙҙең егеттәргә бит. Улар бөгөн ҡыш бабай булып кейенеп, шундай балаларҙың булған теләктәренә яуап биреп, бүләктәр таратып бирәләр. Шуңа бөтәһен дә яңы етеп килгән йыл менән ҡотлайбыҙ. Ысынлап та матур йыл булһын, бөтәһе лә өсөн кемдән ниндәй өмөттәре бар, улар аҡланһын. Һәм әлбиттә мына бөгөн был кистә бөтәһенең өйөндә ошондай шыршы торалыр дип ышанабыҙ. Балалар мөғжизә көтәлер дип ышанабыҙ һәм ата-әсәләр ошо мөғжизәне тормошҡа ашырырға әҙер дип ышанабыҙ. Яңы йыл менән! Шунан, һеҙҙең дә кәнфит ашағы киләме? Килә, эйе. Нимә эшләргә кәрәклеген мин әйтеп тормайым да улаһы, беләһегеҙ. Әйтеп торма. Мин башлайым. Әйҙә. Тоғыңды ал, мин үтмәргә баҫып һөйләйем. Тышта буран да буран, мин өйҙә торам, тәҙрә аша тик ауыҙ йырам. Молодец, Ямил улым. Әйҙә, хәҙер Ғәзиз улым. Ҡыш бабай менән ҡуян, икеһе лә аҡ ҡына. Ҡыш бабай ҡурҡаҡ түгел, ҡуян ҡурҡаҡ, саҡ ҡына.